Da ni'n chwilio am uwchswydd y prosiect ymuno ni i weithio'r un o'r gynlluniau Menter Môn. Wyt ti'n berson brwdfredig, trefnus, dibynadwy hefo sgiliau cyfathrebu da. Gwyliau weddill y fideo i wybod mwy am y swydd a'r prosiect. This exciting new project brings together stakeholders from right across the sector to realise the potential of wool by facilitating collaboration and offering innovative solutions to face the current challenges. Mae'r tîm wedi ei lleoli yn swyddfa Menter Môn yn adeilad Emsparc yn Ynys Môn. Mae werth nodi hefyd, bod ganddo ni swyddfa fyny yn y gogledd, mae'r cynllun yma yn gynllun cenedlaethol, felly mi fyddwn ni'n gweithio hefo'r rhanddeiliaid ar draws Gymru, ac felly yn croesawu ceisiadau gan unrhyw un lle bynnag ydych chi, os oes ganddo chi ddiddordeb yn y swydd ac yn y prosiect. O ran y buddion ychwanegol, mae'r cyflog yn cychwyn ar chydig dros 27,000 a mae pensiwn yn ychwanegol.